Governu Austrália husi Embaixada iha Timor-Leste fasilita workshop loron tolu kona-ba ASEAN halo akordu komérsiu esensiál. Atividade workshop ne'e realiza iha salaun City 8, Manleuana, Dili, tersa-feira loron 20 fulan Juñu tinan ne'e. Diretora Jerál Ministériu Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun, MNEK, Milena Rangel informa, iha workshop ne'e ko'alia liu kona-ba matéria akordu iha ASEAN ba kursu ekonómiku, iha training goods service no investimentu ne'ebé fundamentál tebes ba akordu tolu ne'e. Tanba ne'e iha workshop ne'e konvida ekipa tékniku sira husi liña ministeriais ne'ebé presiza atu entende liután akordu hirak ne'e, nune'e bele ajuda prosesu negosiasaun ba akordu kursu ekonómiku. Akordu iha ASEAN, ba kursu ekonómiku sira, ba iha trading goods, services, no mós investment. Ne'ebé ne'e hanesan fundamentál tebes ba akordu tolu ne'e, ita presiza atensaun. Tanba ne'e mak ita konvida hotu partisipantes, ekipa téknika sira, husi liñas ministeriais sira ne'ebé ke presiza duni atu bele entende liután akordu sira-ne'e para bele ajuda ita-nia prosesu negosiasaun ba akordu ekonómiku sira, tanba konteúdu ekonómiku maka mais kompleksu, ke presiza ita-nia ekipa téknika sira iha komprensaun mais ou menus sufisiente para bele ajuda iha ita-nia prosesu adezaun ba ASEAN, i liuliu tanba akordu sira-ne'e hotu tama iha ita-nia roteiru ne'ebé ke ASEAN entrega mai ita, atu aprova iha simeira. Enkuantu Vise-Ministru Komérsiu no Indústria, Domingos Lopes hateten, atividade workshop ne'e fasilita husi Austrália, tanba Timor-Leste parseira ho nasaun viziñu ne'ebé di'ak. Austrália maka fasilita workshop ne'e. Formasaun loron tolu, hanesan sira-nia komitmentu, ita-nia parseiru ida, ita-nia viziñu ida besik. Kuandu sira hola parte, ASEAN halo parte. Sira halo komérsiu ho ASEAN. Maibé sira apoiu Timor-Leste nia adezaun. Sira fó formasaun loron tolu iha área tolu, iha área ida antiga, akordu sira iha bens nian, bainhira, por ezemplu, ita, bainhira importa ema nia sasán mai, ou ita esporta ita-nia kafé, bens nian, agrikultura ou não agrikultura, para Aleinde ne'e, Governu Austrália mós sei ajuda governante Timor-Leste hodi sira bele komprende liután kona-ba akordu tolu, hanesan ATIGA, ATISA no ASIA, no mós fó koñesimentu akordu tolu ne'e ninia ámbitu, estrutura, devér prinsipál, implikasaun husi Timor-Leste nia komitmentu atu sai membru permanente ba ASEAN. Reportajen Febriana dos Santos, Celestino Falo, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.